Ami ta siña, abo ta siña y hunto nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y hunto nos ta cana bay dilanti. Oyente bon tardi, bon bini den otro edicion di Tras di Noticia pa awe djabierne 21 di november. Nos ta cera e siman manera semper cu ta un turno liber, pero nos tin awe tambe toch un tema cu nos ta combersa, pasobra ta un hopi importante, nos ta considera esey cu ta e acuerdo cu ayera a keda firma na Hulanda entre Colegio Ehecutivo representa pa Gezaghebber y e dos diputadonan y tambe den presencia di Secretario di Territorio Insular, señor Frans, y cu Secretario di Estado Van Marem di Asuntonan di Reino tocante e problematico grandi y compleho di shushi na nos isla. Nos yama e shushi pasobra nos no ke solamente papia di landfill, landfill ta kaminda ta konsentrá, pero nos ta bibando riba sushi. Nos isla ta shushi tur kaminda. I nos a invitá awe e un miembro di e direktiva di Fundashon di Bario di Lagun, ku ta esunnan un di e gruponan di interes ku a sufri mas direktamente for di aña ku a lanta e landfill ei te awor aki. Pa loke ta trata e konsekuensianan di e echo ku landfill tabata den e área ei, ku tur e kandelanan, kimamentu di shushi den e fòrnu, en todo kaso un situashon ahigiéniko, insaludabel ku tabata pone e salú, tabata, ta, pone salú di tur hende ei banda sigur direktamente pero indirektamente nos tur aki na Boneiru na peliger, pa loke i tambe ku tabata menasa serio So pa medio ambiente, naturalesa, pa nos animalnan y no menos ta bia mas pa nos hendenan. Mi Bianca bon tardi, bon bini y Emelaida tambe cu ta acompaña mi bon tardi, bon bini. Bon tardi. Bon tardi. E cara ta ria awe, e cara zuur. No, e cara ta normal, e ta neutral. Pero en todo caso e tin e smile cu toch ayera un noticia alentador a drenta. Seca bo stan tambe como Comision Pro Lagun. Of Fundashon Pro Lagun? Fundashon Pro Lagun, si. Bon, no chi sa, e kara semper tin un smile, pasobra ku si no tin smile, uh, bida ta bira hopi pisá. Hopi pisá, si. Dus, kon ku nos, kon ku bai bin, semper e kara tin smile. Pa ku e akuerdo di ayera, e bestuursakkoord ku a wòrdu será ayera, bon, nos por bisa ku nos ta, ban bisa, Satisfecho den sentido ku a yega na un akuerdo entre Boneiru i Hulanda pa ku e metanan ku ta pone nos dilanti awor aki pa atendé e atendé e situashon di maneho di desperdisio na nos isla. Pero atrobe esei nos ta bisa tambe ta atrobe ta papel. E ta akuerdo riba papel. E ta akuerdo riba papel i tanten ku nos no mira e e echonan, ku nos no mira aktividatnan ku ta ku ta pasando, kosnan tangibel ku nos por mira riba kaya ku ta pasando, e ta un E ta keda papel. E ta keda un papel firmá. Anto no ta promé biaha ku tin papel firmá. Nos tur a skucha den e aña aki henter e situashon rondó di un seis punto seis miyon ku Selibon mester lo a verantwoord kiko a hasi ku e sèn ei, tòg? E sèn ei a bini di un programa ku yama Afvalbeheer op Maat programma, kaminda ku e ministerio di INW, Infrastructura y Waterstaat. Di awa, si. Di awa, si. A duna un subsidio di dies miyon pa atende ku e e situacion ku, ya, pa ku e di sushi. Anto den e rapport aki ku nan a traha, e projectplan ku nan a traha den e tempo ei ku tabata 2016, tabata tin pone ku pa 2024 lo sera landfill. Anto awor aki nos ta na 2025, e problema, e postema a krese bira un kos ke men ku no ta si, ya, kasi inkontrolabel, inmanejabel. I, ya, dus awor aki nos ta papiando over di 2028. Si nos. No a papia di problema di 2030. Esei tabata 2030, ta klopt. Esei tabata den un besluit. Pero awor aki. Sinds ayera nan a yega un akuerdo ku 2028 lo ta e aña final pa ku landfill i esaki tabata tambe pa a duna honor na un di e motiesnan ku a wòrdu tuma, moshon si, ku a wòrdu tuma dor di Tweede Kamer na Hulanda. Pero ya. Loke ku mi ta bisa, e ta riba papel, pa yega asina leu ta hopi kos mester pasa. Ta hopi awa mester, hopi sèn mester bin riba mesa pa nos por yega i yega na e meta aki. Sí, pa un bon komprenshon di esun ku ta skucha, bo tin un idea kiko konkreto e afval op ma, afvalbeheer op maat tabata enserá? Maske ta un par di ehèmpel, ta e te milieustratennan ku nan kuminsá separá shushi. Eksaktamente, tabata dus separamentu di sushi. Dus ku e afvalstratennan tabata tin mas kos, pero oh, awor aki mi no tin e hopi bon. Bo tin incinerator tambe, kimamento di shushi? Mi no ta kòrda ku tabata tin e kimamento di shushi aden. Muchu tempu pasá ku mi a lesa e dokumento ei. Sí, pero en todo kaso e tabata idea pa kuminsá ku un proseso pa no mester sigui dera shushi. Eksaktamente, pa nos yega na e na un punto inderdat ku nos por a sera landfill anto stòp di dera sushi. Anto esei ta eigenlijk loke ku ainda mester sosodé, ku ta loke ku mester sosodé, ku nos mester traha riba un alternativa kon pa prosesá e sushi ku ta wòrdu produsí na Boneiru i pa asina yega ku nos por sera e landfill. Anto despues di esei ta bin un otro un trayekto mas di sanere òf ta kiko ta hasi kuné, pero bo tin ku hasi algu ku e tereno pasobra e tereno ta mal dañá. Dus, pero esei ta un un kos aparte. Mester stòp promé di dera sushi einan pa por kuminsá ku e fase despues ku ta bin. Mi ke pa hendenan tin un komprenshon bon. Seieramente tambe nos ta tin un reunion ku Selibon komo sindikato. Anto mi ta mustra dis komo ehèmpel e bòter di plèstik aki. E bòter di plèstik aki tur dia ta drenta na miyones den nos pais. Sí. So esei ta un un dje productonan, pero 95% di tur loke ta yega Boneiru ta bin djafó. Ja. E problema ku nos tin ku e bòter aki no ta bai for Boneiru, e ta keda den Boneiru. Yes. Pasobra no tin ningun manera pa atendé kuné ainda. Ku no ta esun di mas fásil dera. Sí. Pasobra ta dos manera tin, bo por dera òf bo ta sak'é bèk. Mand'é fe Boneiru. Dera ta esun mas fásil. Den e afvalstraat apenas a papia ayera, vooral e hulandes europeo tabata tin e disiplina di separá shushi. E si sa kon hiba e nos hendenan tambe mi tin ku bisa ku poko poko a komprondé ku bo tin ku hiba bateria na ka industria, bo tin ku hiba karton apart, glas apart, witgoed, dus fishidèl, etcetera. Sí. E wil ta ei, e. E si, e boluntat ei. E boluntat ta ei, si. Pero poko poko e nan tambe a realisá, ora ku nan a hib'é ta kai industria, te mi ainda, na, si, pasobra ki ta pasa ayera tambe nos a ta ayanan i nos a mirma pa bisa mi Bianca ayera, nos a mira, nos a yega mi ainda, un hende ta tin mas o menos sinku fishidèl, tres, kome e kos ta ei? Micro, microwave. Si. Ora nos a sali despues di dos ora, a bira dies fishidèl, dies microwave. Nos a puntra kon ta atardi. Nan di bisa atardi por ta binti fishidèl, aircondition, etcetera. Nan ki ta pasa ku nan? Nan di tin un truck ta bin kue nan einan. Nan ta riba nan landfill. Sí. I nan ta pone. E nan ta warda nan atrobe. Sí. Ke men, ke men, de facto Un bo. boshi. E problema ta hopi grandi. E ta hopi grandi. Ayera toevallig nos tabata tin un. Algun hende ya ta bel nos bisa nos ku nan ta bisa ta tira shushi dilanti nan kunuku den e área den e área ku nan ta biba. Dus nos tabata riba kaya ayera anto nos a bai kore bai algun sitio kaminda nan a bel nos pa nos yega. Anto nos a kuminsá na un dado momento mi ta bisa e koleganan den outo ku mi nos a yega na e punto ku nos a kuminsá dòrna ku shushi. Ke manera mientras ku nos ta koriendo bai na e sitionan un pacho wc Camina ya no ta den uso mas cu tera cu mata hinca den dje, un tapa di un fan cologa cu balanan di di pascu caminda nos a cuminsa biba den e shushi. Anto e problema di landfill mi ta cuminsa mira un mas leu nos a cuminsa haña un problema tambe cu nos propio actitud pasobra los cu mi ta trece frijidal na e stortplaats Nos tin un problema cu tin otronan of mayoria di nos ta hiberfishidal gewoon na canti caya, bol te pone. Anto cu ta crea ambientenan, no solamente landfill un problema, pero awo henter Bonaire a cuminsa bira un problema. Insaludabel. Sí. Insaludabel. E ta completamente riba e henter e cadena, e henter e cadena di con nos ta trata cu nos sushi ta gewoon malo. E ta malo. Ami ta biba den un area di cunucu. Anto si mi konta kuantu sushinan ta basha den área di kunuku banda di mi kas, mi ta manera van have a heart. Ok, mi ta, nos ta bringa landfill, no? Sí, sí, mi ta komprende. Esei no, pero nos no ta bringa landfill, nos ta bringa eigenlijk e e sistema ku ta prosesá e sushi, no ta landfill No, no, landfill ta un un aspekto di dje. Ta un kos, sí. Pero si nos tin e ahinda, pasobra no awor aki no tin otro alternativa, splika mi kon por ta ku nos siudadanonan ta sinti ku nan por tira sushi unda ku ta. E bòter di plèstik aki nos tin un solo sumamente kayente na Boneiru. Kiko ta pasa ku e bòter aki? E ta keda mèlt, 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 krak, kibra, bira partíkulonan chikitu, chikitu, chikitu. Tur e partíkulonan chikitu, chikitu aki ta den nos naturalesa. Mesun kos ku ta sosodé ku saku di plèstik, tur kos ku ta di plèstik, heru, tur e kosnan ta gasta, kaba na nada dor ku nos ambiente, nos solo, tambe salu, e ta e ta fuerte. Dus e ta kaba ku e kosnan, pero e realidat no ta kaba, pasobra nunka nan no ta disparsé. Úniko kos ku ta sosodé ta ku nos no por mira nan ku nos wowo. Pero ora ku bo bai Mi ta kere kon kue un un sample anto bai wak e bou di un microscoop anto rei nos ta bai spanta di loke ku nos ta ku lo mira einana. No ta landfill so. Bo a puntra awor e actitud bo ta Sí, ayera na mi hakan riba esei. Ayera tambe nos a bai seka meneer Lang ku ta biba kon Playa Grandi ke mane riba Camini Washington bai patras. E ta biba tras nan su so, den un casita chikitu. E meneer ta haña awa na pos di Shon Leu. E di e awa ei e ta us'el pa baña, bebe, kushina kuné tur kos. Dus nos a keda manera, huh, komo ta si awa su maria awa ta brak. Nos a bai na e pos, nos a test e awa. E awa ta bebibel, ke manera riba, si, bo por biba ku e awa. Na mes momento. Sinku meter for di kaminda nos ta, e ta rabiá pasobra a kabi tem tantu shushi riba dje. Ke manera i n'e momento ei nos ta tin un realisashon, Hepa, kiko ta bai sosodé ku e awa ku abo ta usando? Pasobra dado momento ku e kuminsá break af, ku e kuminsá drenta den tera, ta einan awaseru kai, e ta strom tur di dje bai kaba n'e pos, abo ta kue for dje pos, bebe. Dus e e efekto Di henter e situacion nos no ta mirando n'e momentonan aki, pero si e lo bin aki binti aña of mas lihe mes cu nos no por haci uso mas di locual cu nos tin, cu no kere nan no por biba mas. A comprende. Awor pa poder e actitud mi no ta hustifique, pero tambe nos a discuti ayer dicon e ta tira e shushi, dicon e frishidel ta cante awa. Pasobra ta yega un momento dado cu e mesun meneer cu ta realisa di hiba e frishidel cu ta mira cu nada ta sucede cune tog, E ta bisa mi ta molestia bai den landfill. No. No directamente, mi ta kere nos. Mi no ta hustifica ni mi no ta un splicacion cientifico. Mi ta kere nos situacion economico ta un di esakinan. Pasobra si ami ta un hende cu ta biba dor di limpia cura, anto mira ta net mi ta haña pa mi lora man cune, Mi ta kuminsá pone shushi den mondi no. Pasobra mi ta por paga landfill. Pero landfill ta gratis. Ta gratis. Mi ta kore bai ku mi outo. Sí, esei ta bèrdat. Pero landfill esei ta un di e bon kosnan ku a hasi segun mi for di binti bintitres òf si no ta promé, ya, ta ku nan a hasi landfill Bisa gratis. bobo trese gratis. Bisa kon tur hende trese tur kos gratis numa. Esei tabata algu bon ku a wòrdu hasi. Anto mi ta pensa ku tanten ku e mentalidat No a cambia, cu esaki tampoco no mester cambia pasobra cu e ta trece mas suciedad. Pero asina mes nan ta yena tanto buraco di grijs cu cu yen di porcaria, laga mi bis'é asina, nan ta tira e cant'i caya, het is, e ta, e ta un berguensa. Ok, awor ayera bini ta bon mi ke tende boso anto mi kere na un rato mi sa ku ta berguensa. Nos mester busca un solucion. Un dje solucionnan ta riba termino largo sera landfill. Ta a bira mes ayera dikon nos no ta usa, eigenlijk ke segun mi a tende gobierno tambe bis'é e shushadó mester paga. Anto a bini idea dikon no ta kobra na entrada di e produkto di e bòter aki, si e ta kosta un dòler, kobra un dòler sinkuenta, anto e sinkuenta sènt ta bai den un pòt, ku ora ku e bira shushi, so ora mi bebé e tin balor, pero ora e bira bashí outomatis ta kue pa hende. E diskushon ta ke si e koi ta funshoná si òf nò. Tin hende ta bisa na Kòrsou. Den un rati ora a limpia Kòrsou ku bòter pasobra a no di dos tabata statiegeld. Statiegeld, si. Den un rati ora a limpia Kòrsou pasobra e nan a kumpra pikòp kuminsá piki bòter anochi mardugá kanti marshe unda ku nan ta e nan ta bebe pika yena beiba yena bira asta no bisa bira milonario pero nan a haña bon sèn. Pero nan a haña bon sèn, si. Si. Dus esei ta e di dos oplossing, statiegeld. E di tres kabina mester ayera ta ku mi ta paga bo no bo tin ku paga mi pa mi tuma bo fishidèl. Pasobra bo, boso, mi tin ku hasi algu kuné. Bo ba ba tres'é pone nan bira bai. Oke, e diskushon a bini ku aparentemente tin bon sèn den Selibon. Mi a usa Selibon rato, lo por haña treshen dòler pa tòn di aircondition pasobra e ta reusabel, bo por drech'é bèk etsetera. Pero pa sak'é fe Boneiru. E barku ta kobra sheteshen dòler pa tòn. Dus Selibon falta kuatershen pa pone bai. Dus bo tin un problema atrobe dan. Sí, pero ta esei ta e kos ku hopi hende no ta realisá. Wak, sushi, laga mi pone asina, ta material. E ta keda material i por wòrdu reusá. Pero ya asta na Hulanda, kaminda ku tin kantidatnan grandi, por ehèmpel di plèstik, tin Hopi empresarionan ku ya kaba no por tin un business case ku ta draai ni even break even ke men ku nan gastunan ta kompará ku nan gananshanan, sabiendo ku nan tin asina kantidat di sushi pa resiklá. Awor ban pone esei na Boneiru. Nos ta un pais chikitu. Nos sa kaba ku ya e produkshon di sushi ta hopi pa nos, pero en komparashon ku loke ku tin mester pa tin Un reciclahe, ban bisa ke men ku bo por hasi ganashi riba dje, e no ta eksistí. No, e volumen ta. E volumen no ta duna. No. E no ta duna. Ni na Kòrsou e volumen no tabata duna pa hasi e, pa pone un instalashon ku ta kima anto traha koriente. Boneiru tampoko e no ta bai duna. Dus kiko ta bai ta e e kos ku pa Boneiru sushi Ta i lo keda un kostenpost. Lo tin kosnan ku nos por reusá, komo bijvoorbeeld konstruksiemateriaal, dus ora ku kibra un kas ku tin e puin ei, anto ku nos por bole batié yena fundeshi kuné, nos por hasi esei. Tin kosnan ku por hasi ku bòter, tin kosnan ku por hasi, pero. Tayer. Tayer tambe, pero en bases ami ta kere ku e tin ku bai afó i e ta i lo keda un. Kosto post pa Boneiru. Sí, esei ta nos papia. Anto esei nos tin ku aseptá. Sí, ayer a bisa ta 32 afvalstromen tin, di kual bo ta bisa tin algun ku bo por hasi algu ku nan, pero tin algun, por ehempel biomedisch afval, bo por hasi nada kuné. I bo tin restafval. Ora bo a kaba di separá tur, awor e diskushon ta no dera. Anto e plan ta manera bo tambe sa ku bai bati bo pek bo traha un fòrnu grandi pero no un fòrnu no un fòrnu no era na traha banda di bo sai pero ègt un fòrnu anto wak ku si Control Global por usa e koriente e kayente ei komo energy esei ta un idea pero manera bo ta bisa kisas e volumen despues di dos tres bia bo a keda bashí e fòrnu un tin un tin kopa kiba den afó. Yes anto esei ta sosode tambe si bo wak na Hulanda einan tambe tin varios fòrnunan ku ta eksistí ku tin importá sushi paso nan mes No tin e volumen. No tin e volumen pero ya na Hulanda nan ta resiklá kasi 95 òf 97% di e sushi ta wòrdu gescheit i ta wòrdu resiklá via otro kanalnan anto ta keda algu ku ta wòrdu kimá dus nan ta hopi efisiente riba esaki pero asina mes tin hopi fòrnu ku no tin sufisiente brandmateriaal mi sa E pa e pa pa kima. E parti di material ta bon. Biniendo bek riba di bo e parti di peliger di di tera. Lo ta bon tambe pa abo splika ku por ehempel dia nos ta tin e reunion huntu kon e meneer mi ta kere ta un dokter e ta of e tin algo di medisina. Kiko ta un di e materialnan ku ta bini aki omen ta dioxina. Ku manera bo a bisa un ta den un djaluna pa djamars bo ta sinti su efekto. Ta termino largo. Meskos ku ainda tin hende tin problema ku Hiroshima, e radio X di e atoombom te ainda e ta funshoná. Pa hende no ta komprondé esei. E ta tende dioxina pero e no sa ki su peliger ta. Ki dioxina su peliger ta? Bon, dioxina ta un. Si e ta den hopi kantidat. Si e ta den hopi, wèl, e problema ku dioxina ta ku si e ta gewoon riba tera anto ku bo no konsumié nada no ta pasa bo. Pero e problema ta ku dioxina ta un. Un eigenlijk un combinacion di diferente productonan cu e ta cera un con bisa un. ja, een nieuwe samenstelling. Si, si, e ta un componente nobo. Si, e ta bira un composicion nobo. Anto ora cu bo ingestié door cu bo a come bijvoorbeeld un animal cu si a come un mata cu tabata tin di dioxina riba dje. Un pisca. Un pisca, e ta bin den bo sistema. Anto nunca mas e no ta sali, pasobra dioxina no por wordo afgebroken door di door di naturalesa. Dus den nos naturalesa tambe e ta keda existi, pero ora cu nos tambe ingerie tambe e ta keda existi. Anto e ta opbouwen, dus e ta acumula su mes. Dus tiki tiki E ta bira mas hopi e ta bira mas hopi, e ta bira mas hopi. Anto e ta un slow killer, pasobra hende na tin un correlatie entre dioxina cu kanker. Dus op lange termijn Bo por haña kanser. Wak, ora ku taba e fòrnu tabata drai, tabata tin un kimamentu ku no tabata efisiente. Souwiso ora ku kima kos, semper tin dioksinas, furanan ku yen otro kimikonan ku ta bin ku ta sali ku no ta bon pa bo salú. Pero ora ku bo ora ku e fòrnu ei a drai sinku aña ku e kimamentu ei ku tabata inefisiente, Hopi stofnan insaludabel a sali. Paso esei nos sa, paso e raport ku Ecovision a hasi ku nan a test dos dia kima sushi den e fòrnu. Anto test dos dia, e resultadonan tabata dermaten ku asta deputado Clark Abraham a bisa eigenlijk nos mester lo a hasi un denunsia Kontra di salud, si. Kontra di salud di hende. Si, pasobra ku e ta un delikto. Asina tantu e Asina grave. E grave e kandidatnan tabata ta surpasá e normanan. I el a yega te dos kilometer, kuater kilometer? Si, esei tabata, esei tabata un otro, un rapòrt atrobe, esei tabata e MOD-onderzoek, e Milieu en, oh, di RIVM. Si. Anto ku despues di e kandela di sinku di novèmber nan a bini i bin kontrolá kiko a sali for di e kandela, kiko a resultá. Anto einan tambe nan a test riba dioxina, anto e dioxina a wordu encontra den cantidad mas alto cu e norma, te cu cuater kilometer pafo di e area. Si, anto. Pues e nifica nan a yega te cuater, pues e nifica cu despues cuater e no ta. No, exactamente. Exactamente. Dus e no ta solamente, cada bes cu tin candela, cada bes cu tin kimamento, Tin di dioxinasnan ta kom vrij. Anto esei a sosodé pa años. Paso ta awor aki, no ta awor aki tabata tin kuenta di kandela. No, no. Tin kandela ku nos tin dokumentá fo'i 2017, for di tempu ku a kum por a bai live riba Facebook, Farid a kuminsá bai live. Paso promé ku esei tur hende tabata bisa ku Farid tabata gaña, ku ta kima sushi, ku etsetera. Pero Na landfill pa años tabata kima sushi deliberalmente of tin ora tambe por ta e tabata spontane den a, pero e feit ta cu pa años a kima sushi eynana anto despues den e incinerator tambe anto ya no e e personanan a wordo blootgesteld na e peliger ey e peliger ey si pa años. Ok awor aki na nos tur mira berdad e de laatste rapport di ILT A bolbe konfirmá ku ta tin algun mehoransa, pero e problema ta asina grandi ku e medidanan ku a ser tumá entretantu no tabata efisiente, pues ku e situashon a empeorá. Esei a bolbe sagudí nos, bosnan di nos di nos parti pa loke ta trata trahadó, bosnan di parti habitante, pero el a sagudí tambe e sekretario di estado, el a sagudí College Rechten van de Mens, el a sagudí Ombudsman. Tur hende cuminsa bisa tene, awor si ta e ta birando, e ta surpasa nos nos capacidad. Gobierno tambe, gobierno a pone last onder dwang, pero nos tur sa cu e medidanan cu nan a tuma no no a resulta. Entre tanto Selibon ta den problema financiero, no tin truck, no tin nada. Dus e problema a bira mucho mas grandi. Ok, nos a constata esey, nos tabatin un temporada cu toch ta hende no kier a reconoce Ku e problema ta asina grandi ku nos so no por. E ta tei. Nos tin ku akseptá ku ta tin un momento dado ku tin hende ta kere ku nos so por solushoná e problema. A bisa ku no por. E ta muchu grandi. Hopi, hopi grandi mes. Hende no ta realisá. Abo ta, abo bo a kore kei un tiki. Sí, sí, sí. Pero ta años e ta asina. Sí. Sí. No, ami ta mir'é, entendiendo e kombershon, mi ta mir'é mas erg pasobra. Mi no ta kere no lo tin solushon tampoko. E solushonnan ku nos ta papia dje tambe ta hopi riba un término kòrtiku. Manera e solushon pa nos bai kima kos pabou na Bopec aya ta gewoon nos bisa verplaatse bai pone e anana. Ku tur e situashon di global warming ku ta going on ta e direkshon nos ke bai na. Bo tin ku separá e shushi, dus bo tin ku traha nan mi yama e silosnan kaminda bo ta warda e plastic bo ta der'é. Kiko ta hasi kuné despues ta bini dos e ta reusá òf mand'é afó si e ta di dos. Ami ta kere nos mes kuminsá ku nos mes, kon nos ta anda ku nos shushi, kon nos ta dikon nos tin ku krea tantu shushi asina, Pasobra bo ta importá no? Si, p'esei mes nos mester anda, nos mester tackle esei, dikon awor aki ami komo ami komo persona òf un kas ta generá Gewoon un saco di shushi pa dia. E cu ta hopi problematico. Awor cu nos ta reducié, al final e ta bay refleha bek den e e acomulacion di henter e pais. No, bon, esey ta berdad. Un idea por ta, por ehempel, usa mas material organico. Por, pero no, no pero. Wak, manera ku ami ta mir'é ta ku nos ta den e parti di maneho di sushi, nos aki na Boneiru ta un tiki baby, laga mi pone asina. Anto un baby e mester siña kana, kuminsá gatia p'e siña kana, p'e anto despues na adulto por e por kore, no. Anto e kos ta ku si bo wak e situashon kon e añanan a pasa befobot na Hulanda kon a kuminsá, semper bo ta kuminsá ku separashon, bo ta kuminsá ku konsientisashon. Na Hulanda awor aki ku si bo ke kumpra un kòpi di kòfi na na kualke kafeteria bo tin ku paga èkstra Pa e beker, 25 sèn, tin di nan hasta 50 sèn. Si bo ke un beker, un throwaway beker, ku no ta di plastic tampoko, e ta di karton. Si bo bin ku bo eigen, ban bisa, mok òf kos di awa, e ora ei bo e no ta kobra bo e 25 sèn ei, nan ta yen'é den bo Bo kos ku bo a bin kuné. Bo a bin kuné. Mesun kos ku fruta. Ora ku bo bai kumpra fruta tin netjes. Awor aki na Van de Tweel tambe bo ta mira e netjesnan. E ora ei bo ta kue bo netje, bo ta bai ku bo netje i bo ta keda reus'é mas ku un biaha, e ta di kabuya asta. Anto bo ta keda reus'é asina pa bo no tin ku usa otro material. P'e bisa di desperdisio. Dus einan e oportunidat ta ku kada persona tin ku ya hasi su bèst pa ta ya. Pa nan por yuda pa no tin desperdicio manera un boter di awa, manera e netnan, etc. Pero esey ta algo di lange termijn. E por bula hasta un generacion, mi ta kere, prome cu esey ta den bo sistema, den e sistema pa hacié. Pero entretanto nos no por. Permiti. Nos no por permiti, nos no por sigui manera cu nos ta haciendo awoki der'é. Dus nos mester busca algo cu ta menos malo cu deramento manera cu nos ta haciendo awor aki. Anto algo menos malo ta di busca maneranan cu si e stroomnan aki por bay fo'i Boneiru y wordo atende un otro un pais, un otro un lugar caminda cu si nan por atende cune na un manera pa bisa ya. Menos Mas malo. mihó. Ya, mas Sí. mihó. Ya. Tambe nos a uni nan ku simple, tin un manera rápido pa atendé ku ta tuinvuil. Dus tur hende ku ta limpia kurá, di mester bai, bo mester por trae i bai i bai LVV laga nan shredder pa e bira kompost. Sí. No se Sí. bai deré mas. Mi ta kere ku tuinvuil ta algu ku kualke hende por atendé Tayer. kuné na kas tambe. Tayer. Sí. Bo por ku Pero bo mashi atrobe nos no tin e konosementu, nos no tin, nos no ta. Experticio den dje. No, bo mester ta experto pa bo sa como ta anda cu tuinvuil, pero ta gewoon e sistema cu nos ta biba no ta duna pa nos atende cune. No, pero si e ta bisa, e bisa bien e fase di concientisacion. Si. Dus bo, bo, e hende mester wordo concientisa cu su tuinvuil, ora bo tin necesidad abo mi arke, of a pidi mi fianca, of a pidi ami bin limpia bo cura. Ja. E loke bo produci na, na blachi ei cu ta parce tiki ora bo caba e corte, ta bira hopi. E caminda pa bay no ta bay dera mas, Sí, no ta hiba mester LVV. Landfill, juist. One, e tayer, bo por shred hacié chikit chikito, hinke ward'é un caminda, pasobra kita ta sali un hende cu por us'é den den caminda, bruhé cu kico ta y ta bira cos pa bo traha caminda. Esun cu no por, manera ta bisa, ta manda afó. Wak cu bo pone pa paisnan cu ta bin cu bo shushi pa bo. Sí. Sí, Ya? Sí. Ok, claro. por, tin hende lo si cu por hacié. Dus, awor ta bini e punto. E desi nos a haña den e karta ku tin kos bo mester hasi awo. Sí. No por warda. Bo no por warda ku nan mas. Por ehèmpel e plastic, Mester por ku ora ke yega ta bin un compactor of kiko ta hacié chikitu, anto ward'é un rato un caminda. Claro. Si no ta sigui ta sigui den reda bai. Ja. Claro. Anto eiden tin e discusion ku si e sèn ku tin ta suficiente of e sèn ku nan ta poniendo disponibel. Pa mira bo mi ta un hende bisa mi ke bisa ku ta bo of ta otro hende bisa ta kuenta di bintiocho miyon mester nan ta papia kuenta di tres miyon tres miyon ta ta ègt ora bo yega un buraki djente. Sí, p'esei mi ta bisa e e akshonnan ku mester tuma awor aki mester ta super agresivo. Anto nan mester ta riba skala grandi. No por hasi un pida kos kinan un pida kos kinan pasobra e úniko ku bo ta hasi ta verleng Sí, e problema. Exactamente, sí. Nos mester, ya, nos tabata dal pasitos, Juist. pero nos mester cuminsa core. Mester Juist. cuminsa Mester sí. cuminsa core, paso si no, nos no ta alcansa binti binti ocho manera cu tin stipula Sí, pasobra einan. e nan mester realisa e koe ta sigui drenta. Sí, sí. N ta bai, ta ba. Tur dia e ta drenta Boneiru. Sí. E ora bo ta ta aki nan ta bole biaha e banda. Sí. Bo mester bo mester bo mester ta traha rapido. Pero en todo caso, loke nos ta considera positivo ta cu gobierno di Den Haag, Gobierno di Boneiru, Fundashon Pro Lagun, sindikato i otro organisashonnan ku ta di, laga nos bisa, di di interes, ami ta haña ku den e akuerdo ei ta ilustrá ku en todo kaso nan ta den mesun liña di pensamentu. Sí, esei tambe ta mi, ya, mi ku manera ku ami ta mir'é, manera ku nos ta mir'é tambe, ku esei ta asina. Loke ku ta importante i nos a kaba di bis'é esei kaba ta ku si awor aki tin e puntonan stipulá, tin tambe uitwerking. Sí, bo mester Pasobra, ehekutá. sí, mester ehekutá. Pasobra hopi di e kosnan ku tin poné ta van datosnan den ban bisa komienso di binti binti seis, anto tin un tambe ku ta importante na juli binti binti seis. Dos di nan, dos dato ku ta hopi importante ta ku mester e e. E sitio nobo kaminda ta bai rekohé sushi mester ta bekend, mester identifiká. Esei ta un di e kosnan. E di dos ta ku e uitvoerplan pa kon ta bai yega pa sera landfill na binti binti ocho, esei mester ta kompletamente kla, esun ku ta afgestemd ku BZK, keben ku ta ya ministerio di. INW i BZK, tur dos. INW ta na bordo ainda. INW no a firma, pero si nan ta ondersteun e bestuursakkoord. Ja, dus ja, paso un deel, paso esaki ta toka infrastruktura, mester bin di INW. Dus nos ainda mester zorg pa INW tambe bin a bordo. Pero door ku awor aki den e bestuursakkoord aki OLB a tuma su verantwoordelijkheid, a, anto esei ta mustra tambe van oké, Boneiru ta hasi di su banda, anto e ora ei Hulanda tambe ta hasi di su banda. Mester hasi di su banda. Sí, Mi no sa sí. si nan ta hasi, pero mester i No. ta bai pasobra nos ta bai Nos ta keda bai riba nan. primero. Sí, te- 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 awor a duna, awor a duna contenido na steunende op eigen kracht, nog met de wil elkander bij te staan. Ja. Dus Boneiru ta sostené riba e kapasidat ku e tin, Yes. anto Hulanda tin e kompromiso i responsabilidat pa yuda komplet'é. Ja, Ja, asina mi ta, mester sí. dies florin pa mi kumpra e kamisa, mi tin kuater, Hulanda duna mi seis. Sí, asina. Ta asina simpel e ta. Asina simpel. Anto loke ku mi ke komentá ta ku e ta mi ta haña hopi bon ku nos a yega asina pasobra hopi tempu bo ta mira ku OLB of ban bisa bestuurscollege a struggle hopi pa trese esaki dilanti pa nan demostrá no solamente den palabra pero tambe den echonan ku nan ta algu ku nan ta bai hasi ku nan ta bai pone nan mes ya dispuesto pa sigui hasié anto Door di firma esaki tambe tin un mas un verplichting mas a bin acerca cu mester hacié y tambe loke cu mi ta haña bon ta cu e ta bay wordo gemonitord tur kwartaal pasobra e bestuursakkoord ta wordo gemonitord tur kwartaal. Dus cada Tres luna? Cada tres luna. Tin ku duna kon leu nos ta, kon nos ta pará. Exactamente. Anto esaki como e ta bai ta un, e ta bai wòrdu toegevoegd aan de bestuursakkoord ku ta eksistí kaba esun di binti kuater, binti binti kuater, binti binti shete. Anto e ora esaki tambe ta bai aden ku asina tin un bista riba kiko ta pasa. Pa no pasa mesun kos ku afvalbeheer op maat kaminda a pone dies miyon a pasa seis punto seis. Anto ku ta e aña aki pas a bai wak ta kiko a hasi ku e sèn ei since 2016. Korekto, si. Awor e tin mas kòntròl riba dje. Si, tin mas kòntròl. Awor abo ku ta skucha tambe tin un kompromiso ku bo. Esun ku ta skucha e pueblo. Sí. So awor ki ta gobièrnu ta hasi, e ta pone sèn, e ta pone mashin, e ta pone tur sort di kos, pero nos ta bisa un pida kaba di e pueblo. Pero e di dos pida ku pueblo tin ku bai komprondé ku e tin ku bai paga. Sí. E kliko ku e ta nan ta kue tur djamars den bo bario ei pa kuater dòler pa siman, e por keda kuater dòler pa siman. No. No. E ta subi. E restaurant. E hotel, ku kada siman ta paga 21 dòler pa bin ku e su kliko grandi di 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 shen binti liter, si esun di chikí mi ke ta 30 liter, tambe tin ku bai subi. Ya. Dus hende ta bai grita un tiki. E ta bai hasi doló. Pero ami ta kere ègt, mi ta bai bisa na hulandes, korte termijn fijn is lange termijn pijn. Pijn. Si nos Ke keda asina aki di paga tiki, na largo paso e ta bai duel nos masha pisá, paso nos isla ta sigui bai atras, bai atras. Wak, nos ta hende, nos ta hende, nos ta parti di naturalesa, pero e bases pa nos pa tin un naturalesa sano ta ku e aire ta limpi, ku e tera ta limpi i ku e awa ta limpi. E laman, si. E laman, E laman i nos awa di bebe, awa, i awa di e bebe. awa di bebe, ondergronds water. Ora e tres kosnan aki ta en balansa, naturalesa por floresé. Mi ta papia ora ei over di hende, mi ta papia over di bestia, nos por Mata, floresé, mata, vegetashon, tur flora, kos por floresé. Si. Na momento ku esnan ki ta kontaminá, ku nan ta den mal situashon, nos no por floresé. Awor imaginá ku si nos sigui riba e paso aki di no bisa ok ya e ta e ta e ta hasi doló he di paga dies òf binti dòler mas tur luna pero a largo paso bo ta biba den un den un riba un pais ku kaminda bo por floresé kaminda ku e bienestar di e persona di di nos bestianan ta para na number uno anto esei ta loke ku mester ta importante no welvaart. No plaka. Mi sa ku nos tin hopi hende ku tin difikultat, ku tin difikultatnan na sierto momentonan. Anto pa esei mester wak tambe Kon ta kon solushoné. pa pa solushoné, Ta kon mi ta idea. ondersteun Sí. esei. Pero esei no ta kita for di e punto ku ke men ku komo komunidat nos mester solushoná esaki i mira ku nos tin ku pone nos bienestar na promé lugá. Anto tanten ku nos No realisa esaki, nos ta sigui bai atras. Anto esei ta eigenlijk e e kos mas importante pa ami, nos bienestar mester semper na prome lugar. Bo habri telefòn? Si algun ke yama bo por yama i kombersá ku nos. Ami ke usa e palabra ku bo usa, korte termijn fijn es lange termijn pijn. Nos ta papia nos mester sakrifisio pa benefisio. Ja. Nos bo tin ku sakrifiká awe pa bo tin. Anto esun di malesa ei, e hende ku ta skucha por sintié masha simpel. Si e kome, no kome salú, henter su bida e tin doló. Riba kama, e tin ku bebe ibuprofen, e tin ku bebe antibiotika, e tur sort di kos. Pero si e biba felis, sorry, si e biba salú, henter e kurp ei ta felis. E ta vital, e ta tur kaminda. Dus e ta e ta alegre mental. Un un pais tambe ta mesun kos. I no solamente nos ta biba malu, nos ekonomia ta bai atras. Pasobra nos no por bende Boneiru mas komo e pais limpi, bunita. Pues e turista ta bin. Dus nos ta pèrdè trabou tambe. Keme e sufrimentu ku bo ta bisa ei no ta un sufrimentu di salú so, e ta un sufrimentu general pasobra, der bo bisa kisas tabata doló pa bo paga dies òf binti dòler mas awor aki. Pero e binti dòler ku ta doló pa. Pa Mayeye of pa Pedro, gobierno, cu ta nos mes atrobe, mester crea un sistema pa yuda Mayeye pa e por cubri e gasto, sea ta subsidio, whatever. Of bo tin cu bay traha un sistema cu e lomanan mas ancho ta paga mas hopi, pero e sistemanan pa soluciona e t'ey. Of por intensi intensi Intensivar? No, no. Crea proyectonan durante seasonal cu ta deci. Sí, y un di e manera ta, e manera cu gobierno ta pensando ta vervuilen betaald. Subi, abo bisa awor e kopi koffie bo ta paga dies placa, aki fe na entra. Unico cos, nos mester sòru cuid'é bon tambe. Pasobra nos ta tin caminda cu nos tabata cobra hendenan tourist tax. Sí. Cu e cent ta disparsé. Yes. En bes di yega den caha di gobierno. Esei tambe nos mester tin bon bon control den pasobra tin chacará ku stompi ta cana rond ku tambe ta probecha si gobierno no tin e bon control mecanismo ta pa bai atras. Pero en todo caso nos ta dal un stap grandi ayera den e sentido riba papel ku tur hende ta committed. Abo di mester cansa bo curpa mas o den e sentido grita den e sentido ami tampoco nos a bisa tene tene para ahi punto dies ki dia ta cumpli cune. Esei ta berdad pero alabes tampoco no chi pasobra corda hopi cos cu nos tabata ban bisa grita over di dje tusa hakies hopi di nan tur ya caba tin hopi tempo para riba papel Esei ta anto Pero no tin commitment. A no tabata tin commitment, berdad. Politicamente no tabata tin commitment, anto esei ta algo cu, ya, nos por bisa di pro, di banda di Pro Lagun nos a traha hopi duro riba dje pa trece esaki dilanti, pa trece e problematica riba mesa politica, pasobra ta eynana e mester wordo soluciona. E no tabata algo mas cu ta algo cu Selibon, pasobra tabata tin un temporada cu ora cu Pro Lagun tabata papia ku Selibon. Sí. Pero Selibon no tabata den e posishon No. pa resolvé nada. No. E problema ya kaba a surpasá Surpasá Selibon. Selibon. Sigur, sigur. Loke ku mi ta papia awor aki ta di kuater, sinku aña pasá. Pero ei asta mas, mas bieu. Asta Fe, fe mas aña di bieu. 2010, diesdoce tabata Sí. bisto kaba ku Sí. Selibon lo por a karg'é. No, eksaktamente. Anto Nos awor nos a papia, nos a toca tarifa. Tarifa tambe ta un di e puntonan cu tin den e acord aki, cu pa binti 27 mas tarda mester tin tarifanan cu ta dekkend pa Selibon. Kijk, e tarifanan dekkend ta necesario pa Selibon por haci su investeringanan, pa Selibon por mantene operacioneel e situacion na un nivel bon. Dus, E ta importante. E ta, Sigur, sigur. Ja, e ta importante. Sigur, sigur. Ja. Mi ta, mi ta bin bek riba e parti di, di political conscientie. Ja. Oyente bo ta na liña. Nochi bon tarde, bon tarde na bo invitadonan dame. Esaki programa no, boso mes ta bisa kiko nan por hasi ku diferente di e sushinan. Esunnan di kasnan ei nan por hasi kompost, nan ta traha un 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 dam, un kiko nan ta traha kompost, nan por suministr'é na hendenan ku ta planta, na koniferonan pa nan por planta. E plastic, kon nan mester hasi? Nan mester buska un mashin ku temperatura haltu, smelt e koi, traha sheet di plastic, te nan bend'é òf nan hasi otro kos kuné. Òf nan tin, òf por lo rèst nan tin ku sak'é for di lugá. Pero mi ta komprendé nan ta buska otro lugá pa bai traha landfill. Pero mi a yega bisa un biaha ka mi ta verplaats, no ta verplaats e problema. Lokual ku nos no por verwerk aki nan, nos tin ku buska modo di sak'é. Ora ku bo, ora ku bo sak'é e ta kosta bo. Te meni gobièrnu mester kuinsa pensa, nan ke duna semper Selibon awor ke ni pa nan kumpra trùk, pero nan mester kuinsa pensa ku e solushon nan mester buska un solushon p'e. I si nos no buska solushon p'e e tiki sengo nan tin saka woki, on the long run, manera e jefrou mes a bisa ke meni problemanan di salu ka bin den tushinan ka kima ku tur e kosnan ei, e ta bira mas karu p'e komunidat, p'e gobièrnu i instanshanan pa salubridat, pasobra salubridat a kosta mas plaka ku invertí awoki den Selibon pa remediá e situashon pa no por tin un medio ambiente mas saludable. Anto, kiko, kiko, kiko nos a bezig kuné? Mi ta puntra, kiko nos a bezig kuné ku nos mandatarionan, nos politiko ku tur e kosnan? Kiko nos a bezig kuné? Nos no ta bezig ta traha a base di komunidat, nos ta bezig di, di, di para riba kapricho, pasobra ta nos a disidí, nos no ta wak e kos general ku mester yuda pa sania e situashon i sania salubridat den e isla aki. Bon? Danki pa bo por. Mi ta kere mi ta kere no ta e momento pa bisa e koe capricho. Dikon? Ami ta keda kere ku ta falta di konsientisashon asta di e mandatario tambe. Dikon? Ora ku nos a drenta den na na 2019 komo sindikato den Selibon, meneer John Soliano ku ta gezaghebber awe tabata konsehero di Selibon. Fe di e momento ei a constata cu pa años Selibon tabata maltrata tanto na loke ta trata su tarifanan pa su ekiponan di invertir pero tambe pa su trahadónan. Fe di e momento ei a bisa mester adapta tarifa na 2019, seis aña pasa. Fe di e momento ei a bisa cu e arbotechnische omstandighedennan cu e trahadó ta traha bay dje no ta saludabel. E ta e ta menasa pa su salú, e ta menasa pa su seguridat. Nos a bai asta kuater dia den wèlga pa esei. Nos a sinta ku gobièrnu, nos a sinta ku, no, ku Eilandstraat e tempu ei no, a splika nan, a splika hunta di komisario di Selibon mes, un grupo totalmente pa mi amòrf, ku tabata komprendé tòl nan trabou di hunta di komisario. Despues di esei, di e aña aki nos a menasá di bai wèlga atrobe si no bini huntu. Por fin kuater di sèptèmber a bini huntu henter gerensia di Selibon, sindikato i gobièrnu. Djei a sugerí nan bai Eilandsraad pa trese tur hende huntu pa primi riba nan tende e koki ta serio, e ta bai yega e ta bai eksplotá. Bo mes mi ta bai konta, ta trobe no ta bai tira falta riba no hende, nos tur sa ku el a bai. Esun e kier a skor, esun e no ke duna mei, esei ke tur tur kos ta bon. Bo sa drenta den, bo sa ta den kaba. Farita dera bo ta bisa riba distansia, despues laña mas formalidat. Despues bo sa mes tambe bai Eilandsraad. Bai splika, tende, bo sa no por pasa lia riba e kos aki, mester komet. Oke, por fin Hulanda kai aden. Ku moshon di meneer Whiteman, ku moshon di dos ta tin. Sinku na, segun mi Si, sinku pero esun na de laatste tabata duro, tin ku sera. Si, si, esei tabata di Faith Bruning anto ku Raoul White, ya. Anto kaminda esaki a yega asina leu ku Hulanda manda yama BC awo. Ya. Pero Hulanda tambe tabata, tabata manera ami ta yam'é op een afstand wak kon e desaroyo ta bai, un pida si un pida no, RV a drenta un bia, pero e dje un bia a bek atras. Oke, ke men no hende no a drenta serio den e problema pa solushoné. Ayera si. Ayera si. Ayera en todo caso na mesa. Si. Manera bo ta bisa, esta riba papel. Nos ta keda ripitié, un ta deskonfiansa, pero ta realidat ta ke ta riba papel ainda. Riba papel, si. Wak, ya, nos a papia ku dos sekretario di estado den e tempo, den un aña ku nos ta bezig aki ban bisa komo fundashon, nos a papia dos bia ku sekretario di estado, un bia ku Szabo i otro un bia ku Van Marum. Anto esun di Szabo mi mes no tabata presente, pero esun di Van Marum si. Anto einanan mi a trese dilanti ku ta imposibel, imposibel. ku Boneiru ta forma parti di un di e paisnan mas riku di mundu, ya, ku nos tin derechonan asta europeo komo siudadano di Boneiru, anto ku nos tin un situashon aki ku ta ku ta konosí ya kaba fo'i 2013 pa ministerionan na Hulanda i ku ta laga e situashon aki sigui prolongá. Si ta na Hulanda, si tabata na un gemeente fue masha dia e situacion loke a wordo aangepakt. Y anto mi a bisa nan tambe cu ami den e momentonan asina aki, ami ta sinti gewoon como ciudadano di Boneiru cu nos ta wordo behandeld als tweederangs burger. E dia ey Van Marum a priminti cu si. OLB, Entidat Públiko di Boneiru, tuma su responsabilidat pa ku Selibon, nan lo yuda i ondersteun kaminda por. Anto esei mi ta mira. El a kumpli. El a kumpli. El a kumpli. Ta oyente nos tin alia? Si? Si, nos tin oyente alia. Oyente bo ta alia? Sí, bon tardi. Mi ta tende no ku hopi atenshon. Ku bo mira kon Hulanda a a yuda tempu ku nos tabata stort tur e shushinan di pos di wc-nan di hotel, barkunan di turista i kasnan. Zomaar asina den kanalnan na plantashi Aruba i nan mes. Despues ku eigenlijk ta strañeronan a kuminsá midi e grondwaterpeil i keda mustra i publiká e kos, denunsi'é ku e ta venenoso e loke ku ta bayendo den suela ei, ku nos a mira kiko a bin sosodé despues ku ta un proyekto mionario, pero ku el a kuminsá kaminda ku a bin ku e sistema di kloaka i ta hiba tur e shushinan huntu pasobra nos para i nos bestianan tabata muri, matanan tabata muri den zona tras di LVV. El a kai. Wak rato, ba kai afó. Ba kai afó, Shaira. Hallo? Sí, dal bai, ba bole drenta, ba kai afó rato, sí. Tei. Sí, sí, papia numa. Mi te. Internet a kibra aki. Muri paranan tabata muri i ki di Hulanda pasobra e tabata un problema ku ta direktamente ta influenshá salú. Papia ku hende di guera, papia yen ku hopi kos, nos sosodé algu, no nos posnan manera m'a tende ora te lanta bebe awa i pos, tin mas pos. Pero si e kontaminashonnan aki sigui i nos grondwaterpeil daña den kaso di guera òf pasa un natuurramp, kiko ta pasa ku nos awa? Unda nos daña awa? Kuantu nos reserva di awa ta? Pero biniendo bèk riba Selibon, e parti di landfill aki spesifikamente, E ta importante di berdad pa Boneiru baha cabes y wak unda es mescos cu nan a yuda e parti di e shushi alamente wc ya cu tur malesa cu ta tin den dje atende e cos aki cu urgencia si tin destino pa bou banda di bou pek mester gewoon para ketu wak esun cu ta bay LVV ta bay LVV ya esun cu tin cu bay kima wak cual nan ta bay kima anto kima con no djis kima pa kima. Mane GFT kesei nan ta bai banda pero e palunan tambe por kima pa energia. Anto tur e kayentenan ki usa nan pa desaliná awa. Tin tankinan pa bou na Bopec o tra tanki. Kuinsa buta drepi irigasi systeem kaminda ku e kayente ku ta kon vrij aki por us'ele pa desaliná awa pa baha prijs di awa. Na e mesun momento, i asina nos kunukeronan haña mas tantu awa ku nan por planta i buta drip irrigatiesystem ku nos por mira mas pali fruta i berduranan. I e grofvuil nos sa ku por parti por kima, por parti por eksportá, pero por traha bulk material i manda nan afó. E bou afval manera bisa mulanan, reusá nan, traha e kos ei, e kos piedranan chiki chiki nan, e gravel, e fillernan pa bou. Anto e rest afval tambe. Esunnan ku ta kima den incinerator. E problema den incinerator ta mester bai gewoon mas sigur, wak un sistema ku por generá un poko energia, usa e mesun energia ei pa sigui kima e otro shushinan, traha awa pa nos kunukeronan. I e otro ya ta traha mest aya banda nan na LVV kaminda tin awa ku no ta schadelijk mas pa nos tera, pasobra e awa di di e kloaka ta wòrdu midí mas mihó for di 2024, e ta wòrdu midí. i a keda demostrá ku e awa di e kloaka ei no ta skadelijk pa e grondwaterpeil i e residu ku tin nan web i e sistema di kloaka ta bon bezig kuné. Pero mester baha kabes. Nos no por ta den Reino anto e plaka aki ta den Europa, nos ta siudadano di Reino anto nos ta keda dos plaka aki, dos plaka aya. Dikon Rowena ta malu ke kore yega den hospital e ta buska tur sistema pa e por bira bon. Ta trata henter un kurvo ta keda bai ay no la mi wak esaki anto aki dos aña mi ta bai wak e dolor di kabes ku mi tin einan ay e tumor aki nan di lag'e wanta ki naki sinku aña mi ta bai otro dòkter bo a muri dia bieu nos no mester yama nos kosnan asina aki Feliz Danki tardi. danki pa bo aporte. Un otro logro ku mi ta mira di esaki ta ku e ta biba den komunidat. Sí. E no tabata biba. No. Tur e ta papia, e frou ta bini ku diferente solushon ku e ta duna asta detaye. Dus e kos ta kuminsá, e konsiensia ta drentando. Esei tambe ta un logro. Pero solamente jammer genoeg un ciudadano ta sinti, na momento ku e sinti efecto ta yori numa e ta kuminsá hasi borotos. Riba dje. Matthew Costa bisa e nim, nan ta yama e nim effect. Nimby syndrome, not, yeah, not in my backyard. Tante ki ta den mi kura, mi no ta sinti nada. No, Dus no. mi ta, mi ta meta abo problema, ta di mi ta. Si. Te ora bati na mi porta. Juist, pasobra sinku aña pasá nos por, ya, tin e situashon ta gana kaba, pero sinku aña pasá e hendenan ku ta biba den Hato, Bèlèm òf e barionan ku no ta enfrentá e Problema mas drástiko patras den e barionan tin ku mas patras no ta mira ele. Des awor aki ku esnan ku ta bezig ta mira tur e problemanan ke ta tresiendo ku kolektivamente ta ponando ta poniendo preshon ku mester saka un solushon ari. Sí, i ora tambe nos loke nos a mira ayer den esaki tambe ta ku gobièrnu a bisa ku e ta bai bini ku un presupuesto kambiá Sí. E tres punto uno ta bira tres punto ocho di e aña aki. Sí. Anto di otro aña e ta bira dos punto tres of ta dos punto seis. Sí. Es decir, Ja, e ja. problema ku mi tin ta ku e dos punto seis di otro aña tin kaba dos punto pico. Ta extra esaki ta? Basta lesa ku ta extra e dos. No, mi no a Pasobra lesa riba ku ta bini bini seis extra. tin su dos kaba. No, no, esaki ta extra. Oh, e dos, ah, pero esei ta e dos hon ku ta duna Selibon. Sí, Esei tur standaard aña, sí. Tur aña, no, no. Ami a lesa como extra, Extra, mi tambe, sí. structura extra. Pero den sentido di den e pasobra esei esun ku nochi tin akinanan ta e kamerbrief ku a manda Tweede Kamer, pero tambe a manda un raadsbrief. Den e raadsbrief e ta stipulá un tiki mas duidelijk tin pone ku e dos punto seis ei ta material. Ke men ku nan ta haña kontinuamente gruis, afdekmateriaal, ku tambe tin su balor natuurlijk, pa tapa e sushi. Eigenlijk e ta gratis, pero nan ta pone om den prijs, pa nan mira. So nan ta duna Selibon e gratis. Pero e tin un prijs. E tin un prijs. Anto nos tur sa, of por ta tin ku no sa, pero tin a pasa simannan, segun mi lunas, ku e sushi no tabata wòrdu tapá. Sushi di kas no tabata wòrdu tapá. Un holó zuur. Tur e muskanan un desaster. Ata awor aki siman pasá nan a kuminsá tapa sushi atrobe. Bo ta mira mesora e alivio. Sí, sí, e ta berdad. Dus mester tin tambe einanan un un lei of gewoon un ku tur dia ta tapa sushi. Maneho ta. Sí, ta maneho. Maneho, sí. Sí. Pero mi ta kere konkluyendo nos nos kombersashon djawe. Ami ta satisfecho den e sentido, no ku mi ta e drumi, no ku mi ta bisa te, no, no mi ta bisa te nan ta hacié, no, e presion nos, nos sigur ta ei pasobra nos ta bay negocia seu y nos a bisa nan bon cla ayer a caba tambe nos no ta bay laga trahador bira victima di mal maneho di años. No, no bisa mi ke trahador ta lanta cuatro ora di marduga, bo ta cumpra un compactor di un miyon dollar, anto e chofer bo ta paga malo. Anto e ta bo mes subi e compactor. Mi ta bisa e chofer keda cas. Entonces nos ta basta skerpi banda pa nan comprende unda nos ta bay. Pero e e gritonan a tin efecto. No lubida no solamente staatssecretario, bo ta tin un ombudsman. Sí, nos ta papia cu ombuds hopi cos. Anto bay biniendo bek riba e loke bo a bisa cu bo a sinti bo cu ta wordo trata como segunda. Sí, e ta. No ta sinti no. E ta ankrá. Esei ta nos problema. E ta ankrá den nos, den nos konstitushon. Esei ta nos problema. Nos mester, eh? Nos mester lòs esei kos mas rápido posibel. E ta ankrá den konstitushon hulandes ku nos ta tweederangsburger. Esei ta artíkulo 132 a. E ta pará ku nos lo no wòrdu tratá meskos debí na nos sirkunstansianan bla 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 bla. Anto e ta bira willekeur. Pasobra e ambtenaar ku disidí ku ya esaki si ta konta pa Boneiru. Sí. Wak, den esei ta bèrdat, nos no ta wòrdu tratá manera Hulanda. Nunka mi no a ègt bai den hopi dip den dje, pero mi sa sí ku tin hopi kos ku nos tin ku na Hulanda no tin. Mi ta komprendé. Vooral tambe as het gaat bijvoorbeeld den parti pagamento di belasting en zo, ku na Hulanda bo ta paga hopi belasting en komparashon ku akinanan aworaki. Pero mi no sa ku. E ta e ta moeilijk tambe pa ami, mi ta mir'é asina aki. Si bo ta kompará bo mes bo kon kosnan ta funshoná ku Hulanda, e ta un gap grandi. Pasobra Hulanda ta un di e paisnan mas mihó reglá na mundu, hè, kon ku tin nan kosnan na òrdu, over het algemeen si kompará, no. Anto na momento ku ora ku bo kompará bo situashon ku esei, ta manera kos ku. Ya, bo ta compara A team cu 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 A, B, C, bisa cua cua team. Anto esey ta pone tambe cu tin ora mi ta kere cu nos ta sinti nos malo sin tin mester, pasobra si nos compara nos mes tambe por ta hasta cu paisnan den Caribe tambe nos lo mira cu nos ta manera doe het best wel goed. Pero esey mi ta bisa esaki, mi awor aki mi ta papiando gewoon uit gevoel e no ta basa riba. Niun klase di ya kosnan ku mi por bisa sinti ku mi a ègt onderzoek, pero e gevoel ei ami tin ku ta bèrdat ku nos ta kompará ku nos ta haña tin ora ami anto ta haña ku nos mester tin mesun derechonan pero tegelijkertijd nos tin benefisionan ku na Hulanda nan no tin ku un siudadano no tin. Ja, Pero e ta lastig ya. Maar dat betekent Wak a bes E yega e yega ora ku bo tin ku bo tin bo tin ku kis no. Ja, ja. Si bo no kis, bo ta keda así Bo ta keda así na. Korekto. Si, e ta keda willekeurig. Korekto, e ta keda Bèrdat, bèrdat. Sí, sí, ta bèrdat. Ja, Oké. ja. Shonnan, danki. Laga nos danki Elaida. Mi sa ku bo tin un vooral for e pueblo ku awor ku esaki a kuminsá drai ku e pueblo tambe mester ta konsiente ki nos ta pasando den. No laga kos bai zomaar no. No bira fanátiko, no wak koló polítiko, no wak nada. Wak bo bienestar. Sí. Esei ta importante. Esei ta, esei ta, esei ta e úniko kos importante. Anto eigenlijk ami ta haña tambe ku ora ku e e. nos Konseho Insular, pero tambe nos Kolegio Ehekutivo, ta eseinan mester hasi. Nan mester, anto vooral Kolegio Ehekutivo. Paso Konseho Insular te ainda ta koló ta partido, anto nan por hasi nan kos riba partido. Pero ora ku bo ta den Kolegio Ehekutivo, esei ta nifiká ku bo ta wethouder. Ora bo ta wethouder, loke ku bo mester hasi ta voer beleid uit ku ta ku wòrdu Bienestar di general di pueblo. Di pueblo. Esei ta bo tak. Bo tak no ta pa wak bo preferencianan personal, bo tak no ta pa wak color di partido, bo tak ta pa voer uit e beleid cu ta na bienestar di pueblo. Anto laga politica pa Eilandsraad. Anto Eilandsraad eynan tambe tin nan verantwoordelijkheid, paso nan tambe tin cosnan, toolsnan cu nan por usa pa tin invloed, influencia riba e Colegio Ejecutivo, riba e maneho cu nan ta hiba, anto mi ta haña cu nan mester traha hunto pa bienestar di pueblo y no no pone nan cosnan personalnan padilanti of nan e color patriotico nan color di partido padilanti. Esey ami mi ta haña cu e ta sosode mucho hopi anto cu ya nos. E ke ta stroba eigenlijk un gobernacion sano, limpi, si ok. Bon, esei ta un mensahe. I Emma-Laila, bo tin algu bo bisa? No, actually no. Mi ta kere basta straightforward loke tur loke a bisa. Ta bon ta ku mi ta kere kada ken mester ta konsiente di lokual nan ta hasi. No solamente a hasi un kos pasobra e ta wòrdu hasié dor di kustumber, pero chèk wak si berdaderamente lokual ku bo ta hasiendo ta algu bon ke ta sirbi nos, e ta sirbi no nos komo persona so, pero e medio ambiente tambe. Pasobra ami si ke bai laga un mundu tras pa mi yu, anto por ta su yu su yunan, pero e direkshon ku Boneiru ta bayendo awor aki, sin ningun akshon, no ta bai sobra nada pa otro biba riba dje. Kevin, abo ku ta skucha, abo ku a skucha nos, bo tambe tin un responsabilidat. Tene Boneiru limpi. Te djaluna, ku Dios su poder. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti.